phainai joto ani kaka, mama, yong song, wngbainai dada song, bebak okra rokno ani khulumma yapharo. Tai oro manjakha chini block, TWF ni block secretary chini bukhuk Tapusi, bono bo ani hamjakma yapharwi. Tai khoroksa Chaudhary tongna na chini oro? Bathaurini. Acha. Bathaurini tai khoroksa ani takhuk okra Chaudhary, bono bo ani khulumma yapharo. Tai norok oro joto phai achugwi naisingwi tonglainai rok, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani birthday celebrate khaina bagwi phainai rok, norokno jotono ani kha kuphur, ani hamjakma tai chibai yapharo, okra rokno khulumung yapharo, kusu rokno ani hamjakma yapharo, tai sikla rokno ang taibo phan rinani muchungo, tamoni bagwi hinba borokni chaitokmungni bisingtwi khlaiwi tini aro chwng chikonsa phano kaisa chaitoklaiwi chwng program khlailai mankha, aboni bagwi borokno paiphlaiya hambai. Ang aswk kok kolok saglak, tamoni bagwi hinba salbo belai kutung, norokbo naisingwi lenglaijak, salbo dipor jora. Hinkhe bishes khlaiwi tini chini philsa 14, chini Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur achaimani sal chwng palailaiwi tonglaio. Palailaimani yagulo chwng bo tamo tamo khlailangkha, bo buphuru achailangkha, abobo chwng saimanani nango. Bo achaimani sal wngkha 1908 Khristabde, 19 August tinini sai salo bo o swngcharo achailango. Achaimani yagulo bo toroi logoi chini ha dophani bagwi tamo samung khlailangkha, aborokno bo chwng saimanani nango. Bini bupha Birendra Kishore Manikya Bahadur thwimani yagulo bo boyos kasukya, bo thwimani o jorao bini 12 bosor moto ba 14 bosor boyos wngnai. Boyos kasukyani bagwi bono rajani asono asoro achukri manya wngwi tongmani. A jorao tam khaikha bini 25 bosor jokhon purno wngkha, 21 bosor jokhon purno wngkha, 1923 sal. Aborokno twi phano se bo chini bagwi samung khlaiwi tongo. Ang thwina nangkhai thwi phano thwinai. Chwng bono waisa wuisu sao, nwng kok kotor khlai kok ta sadi, khorang kotor khlai kok ta sadi, joto leader rokno sao. Are, ani Tiprasani bagwi ang thwi phano thanai, tobo ang adai khlai langnai, hinwi bo tini swmai tangwi, khakla biamosong sungwi, nini ani bagwi khlai tongmani. Chwng khai bono loge rilai manlaiya da? Chwng bono loge ma rilainai. Chwng chuktwi chukyatwi, rungtwi rungyatwi phano chwng loge ma rilainai. Bishes khlaiwi ang kok kwcharnani muchungo ani sikla chalairokno, abo YTF hwnwi oro songchajagwi tongo, norokni oro committee rok khajak tongnai nichoi-no. Norokni chaitokmung tongna nangnai, norok susikhit tei sikhito norok, norok sinai, norok bujinai teibo norok porasuna giyani guni buddhi norokni teisa alga. Norok je bujiya borokno, chini gana gini tongnairokno, chini jaiti gusti masarokno chwng ma bujok lainai, chwng bahai khlaiwi tubunani borokno, abo chini chaitokmung tongnani nangnai. Chwng tini bwrwi hwnwi bo haino, tini mai borna thangtwi, mai rana thangtwi, twi khongna thangtwi, tukuna thangtwi, chwng kok kwchar lai manlaio, salai manlaio. Phaidi, chwng i paithak jorao 2023 chini last fight hwnwi chini bubagra jehetu chwngno loge riwi tongmani. O jorao phaidi chwng kisa bono loge rilaiyanw hwnwi chwng loge sogwi mano. Tabukbo chini bororok, chini Tiprasa jatirok sichayakho, chwng tabukbo kulugwi tongkho. Kumung chwng politicals rajnoitik bai chwng thwngjagwi tongo. Dirgo poromporai 72 bosor doriya chwng 70-72 bosor doriya chwng thwngjagwi tongmani. Tabuk chwng tai thwngjaknani jora kwrwi kha. Tamoni bagwi hinba chini hani bubagra chwngno loge rwkha. O loge rwmani no chwng bahai khlaiwi success khlai mannai, upgrade bahai khlai khlai mannai. Abo nini ani jotoni thani se o kok tongnani nangnai khao. Tamoni bagwi hinba tini oro post manjak, tini oro pod manjak, tini oro sudu block secretary TWF ni simi kok samung ya oro, tini YTF ni je leader lead khlainai rokni borokni simi samung ya, tini mothani leader rokni simi samung ya, jottoni se samung. Nwng jemon vote rimani haino, nwng leader wngwi khoroksa vote rima haino, o grass level ni khoroksa public bini vote rimani bo soman odhikar, chini jottoni soman. Chwng jotono chwngno oro siu hwnwi rohormani ya, chwng norok borok bai se, bebak bai se chwng samung khlai lainani nangnai. Abono ang aswk kok kolok sanani muchungya, chwng paithak jorao tamo khlainai, chwng by election 46 E constituency, E constituency. Chwng thangnai by election o chwng Second position o phaikha, amo nini thumri muri kok ya, aswk chikon kok ya, amo second position o phainani chwng khoroksa ancholik dol wngwi, chwng khoroksa indigenous dol wngwi, jotoni chubachuru chwng tabuk abono bahai khe cover up khainani abo nini ani nangnai. Jemon 60ta chini constituency tongo, a jagao 60ta booth center tongo, booth kendro tongo. A booth kendro rogo chwng bahai khe fit khlai lainani abo chini 46 ni no daitto. Chwng a jagao bahai khe campaign khainai, bahai khe borokni bwkhao kok sanai, chwng abo nini ani jottoni chini odhikar tongo, daitto tongo, chwng o daitto no se chwng puron khlainani nangnai. Chwng 2023 o to chini final tongo no, chwng tabuk village counciling chini bwskango tongo, October mas rogo wngnai na. Ang jora rogo chwng bahai khlaiwi chini je VC tongmani, sara Tripura rajyo o chini VC tongo, singhasono achuk rijago. Achuk rimani yagulo 1923 ni simi 1947 jora bo rajotto khlai langkha, bo thwiya sak. Bo thwimani wngkha 17 May 1947 o bo thwio, o swngchar yakar lango. Bo swngchar yakar langmani swkang chini bagwi, joto dophani bagwi tamo khlai kwlangkha hinmale, tini Agartala hai jaga rogo Maharani Tulsibati School, college, MBB college khulok kwlangkha, Dharmanagar hai rogo kaisa coaching institute amtwi rok khlai khulok kwlangkha. Amtwi khlai kwbangma jaga jaga o no school college rok khulogwi kwlangkha. A school college o no chini bwsa bwtwi rok, chwng bo haino, chini bwsarok bo haino, chini sukthairok bo haino tabuk poriwi kotor kolok wngwi sikkhai sikkito wngwi tongbaio. Aboni bagwino chwng bahai khlaiwi borokni je khlaijak thangmani o samungrokno chwng pok thai kwrwi, chwng poknani kwrwi, chini no chwngno borom rwlainani nango. Chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya wngkha 184 jona raja, bini a jorao bo 184 jona, 184 tomo raja, bono chwng palai laio. Aboni yagulo bini bwsajwla kaisa haino hai bo thwimani yagulo bini bwsajwla phaijago kha Kirit Bikram Kishore Manikya Bahadur. Bo bo haino bini boyos paisukya sinino bini khani bemar manwi bo bo thwijago kha 2006 o. 2006 o bo thwimani yagulo chini Maharaja Pradyut Kishore Manikya Bahadur tabuk bortomano tongwi tongo, tai chini Rajmata bo tongwi tongo. Bo soksukya sini hinkhe chini Maharaja Pradyut ni swkang bini bumano a rajotto rokno chalok kha. Aboni yagulo tabuk chini Maharaja Pradyut Kishore Manikya jodi bo rajtontro kwrwi tabuk gonotontro desh hinwi chwng hinjagwi tongo, phiyaba chwng chini no chwng borom ma khlai lainai, chwng borom khaikha hinkhe se bo borom rwjaknai. Chwng se chini no hamjak lainani nangnai, chini no chwng se borom khlainani nangnai. Bo chini bagwi khakla biyang song rwui bo thwitwtwi khlai tongtwtwi phano bo tabuk bo chini bagwi samung khlai tongo. 13 lokho Tiprasani bagwi ang samung mungsa ya mungsa khlai kwlangnai hinwi bo saui tongo. O kok rokno chwng muitu narwk laina nangnai. Bini khakla bo bini heart ni problem wngjak, heart o stent thepajak bini. Tin, charta heart ni bisingo chini blockage wngjak, bini tinta block wngjak. O tinta block o no bini blockage stent thepajak. Abono twiwi nini ani bagwi, chini jotoni bagwi bo samung khlaiwi tongo takhuk tei bukhuk rok. Phaidi chwng bono tabuk jora rwlainani nango. Haino hai thangnai by election ni time o bini haino hai kidney kainwi no failure wngwi tongkha tabuk, kainwi bini creatine ni, tamo hinai creatine bini hamliya. Simi no chwng tabuk semi final hwnwi hinjagwi tongo chwng, chwng semi final pass wngkhai se chwng final o thangnai pass wngwi koinani muchungo chini samung tomo, chini khlaithai tomo, chini last fight hwnwi bubagra chwngno chirigwi tongmani bo bono last fight hin. Baksa political leaders rok sao, o, 2023 ni ulo hwnkhe tamo Maharaja Pradyut Kishore kwmaui de thangnai hinwi chwngno swngo. Phiyaba amo ya chini lok donona sokpaiwi tongo 2026 o chini delimitation tongo. A jora rogo chwng bahai khlaiwi chini area rokni khoroksa khoroksa leader tini MLA chwng bachariwi rohorwi chwng Bidhan Sabha o thangwi o bok rok kok tisanani nangnai 2023 o joy wngmani ulo, kwplai wngmani ulo. Abo hai chwng prostut ma wnglainai takhuk tei bukhuk rok. Chwng bwskango bahai khlai samung khlainani thangwi tong, abo nini ani jotoni chubachuru chwng nangnai. O chubachuruni bagwi phaidi chwng nogo achugwi tongya. Chwng tini social media ni bisingtwi kwbangma program nugwi tongo, buini area rogo program kotor kotor, phiyaba chwng program chikonsa khlai khlai phano chini bwkha tongo, chini rang puisa kwrwi wngwi mano, phiyaba chini bwkha tongo, chini e 46 constituency, e Dolosora hai kaisa jagao chwng tini oro program chikonsa khlai phano chwng arrange khlai mankha. Tamoni bagwi hinba bui hai hohom dodom kotor khlai khlai manya phano, chikon khlai phano chini bwkha tongmani bagwi chwng tini oro khlai mankha. Ang kisa sanani muchungo, chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya kuno jatini bedabed khlainai, khlailangya, kuno dhormoni bedabed khlailangya. 1937 salo bo jekhono New Zealand ni pastor rok phai yakonoi Tripura hasteo kok pirnani phaiphruo. Tini mission compound hai AD Nagar kaisa jagano tini dan khlai rio. Tini aro British rokno achuknani jaga rio. Tarpore dia Moriam Nagar hinoi kaisa jaga Catholic rokni, Christian rokno surinani jaga snamwi kwlango. Bo to kuno bedabed khaiya bini rajotto kalo. Bo to kuno Buddhist, kuno Muslim, kuno Hindus, kebono bo bedabed khlaiya. Tini mondir kotor kotor tangwi kwlangkha. Tini Buddha mondir hinwi Radhanagar, Agartala Radhanagaro Buddha mondir hinwi kaisa mondir tongwi tongo. Bo buini jato hai, ang Hindu khlainai, ang Hindu se ang, ani raja, chwng Hindu dhormo khlaio, chwng kuno dhormono sthan riya hinwi sawi mankhamu. Phiyaba borokni hamjakmani chwng yaphangni simino nugwi phaio. Aboni bagwino bini bwthwi chini Pradyut Kishore Manikya Bahadur, chini bubagra tabukni bortoman, bobo haino jottono no bo chubachu khlai tongo. Thangnai 2020, 19, 20 o lockdown ni time o chini bubagra Maharaja Pradyut Kishore Manikya kwbangma borokno lama rogo ma chaya ma nungya, train bai phaimaya wngwi tongma rokno train reservation khlai yakonwi rohorkha Tiprasani, Tipra hasteni borok rokno. Sudu Tiprasano da rohor bo aphuru o, sudu Tiprasani thuruksa tongnai, tini Mughulesa tongnai, tini Hindustani tongnai, bebakno no bo rohor bai kha ble. Sudu Tiprasani bagwi de bo khlai tongba. Aboni bagwino chwng kok pirphuru rogo bo chwng ma sanai, chini bagwi simi bo khlaiya, joto Tripura basini bagwino bo khlai tongo. Aboni bagwino ang jotono kok kwcharnani muchungo, norok jesa jaga thang phano, chikon chikon jaga rogo thang phano, jephuru kok kwcharo chini Maharaj tamo samung khlai langkha, tabukni bortoman Maharaj tamo samung khlaiwi tong, abono chwngno prochar ma khlainai. Bui nugwi tongo, phiyaba nuk phano abono sakao twsana naiya wngwi tongo. Abo nwng angno sakao ma twsanai. Tini ma chaya ma nungya, emonki Bengaluru, emonki Chennai rogo chini ani nokni, ani family ni borok porjonto tini 20 kg mairung, 25 kg mairung, thok 5 litre, tini dail 3 kg, 4 kg, amo twi khlaiwi o lockdown o company bondo wngwi flop wngwi thangnani jora rogo bo mairung mai kha riwi nini ani borokno chariwi bachiriwi tubukha, train rok riwi tubukha, aborokno chwng pokthai kwrwi. Thangnai twi kotor wngwi Silchoro twi toroi tongphuru bo tinta gari truck mairung rohoroi chini bubagra. Aro ki nini Tiprasa tongo, abo to thuruksa area se. A jaga rogo bo nai tongo, bo sara Tripura rajyo no bo nai tongo. Aboni bagwino chwng tai boni naharmungno chwng bahai khlai bwskango twsanai, abo se chini naharnani tongo. Bini samung rok, bini khlaithai rok, aboni bagwino chwng nogo achugwi tonglaiyawi, chwng jesa jaga tong phano bono loge rilaiyanw. Chwng tabukbo kwchak koromo, kuphur kosom hinlaiyawi, pal baksa khlaiwi, bini thansani mario chwng yapri selaiyanw. Oro kotor chikon kwrwi, bebak se baksa, nini vote bo kaisa, ani vote bo kaisano. O lamani kobor kaisa himwi thangnani vote bo kaisano. Aboni bagwino phaidi chwng chaitok laiyanw, bwskango thansa baksa khlaiwi chwng bubagrano loge rilaiyanw. Ang tini aswk kok kolok saliya, borokni khlaimani no sanani thangkha hinkhe hor sal ai thangwi phano borokni khlaima rokno chwng sabaiwi kulpaiya. Hinkhe aswk no wng situng tini sal bo belai kwtwngni jorao chwrai rok bo belai kheno tungbai jakha.